Tus nuav yog hem nyuj lawm. Hem nyoj. Tus nuav hem nyoj. Hnub no peb tuaj ua si ntsav ntsav. No peb tuaj nyob ua si ntshav tsoob lawm. Kuv tub, tab sis mas yog kuv tij laug tub, ces yog kuv tub thiab nkaus na. Ib yog ob txiv tub, kuv yog nws txiv na. Mej mas mej tau lub sij hawm peb cov laus yuav tuag mej los xwb na. Tub thaij los, tub record koj tuav. Kuv ho tuav puas yog? Qhov no Yij Luj na. Kuv Yij na no, no yog kuv Yij, Nyiaj Ntsuab tus qau yawg. Tab sis peb qau laus mej cov hluas mej sab phem phem, mej muab peb ua kuam qaug cawv tso peb mam loos ntxiv mas tu sab tso nplua. Yuav tus tu sab tso nplua. Yij, koj puas tu sab na? Tab sis tsis tu sab li tab sis mas haus txaus xwb puas yog? Txiv Kawm na. Txiv Kawm, haus koj lub na. Txiv Kawm puas qab, Txiv Kawm? Puas qab ha? Tsis paub li los? Ces qhov no Txiv Kawm tuaj haus Txiv Kawm lub me na. Txiv Kib, koj lub es puab haus no ne nyob twg? Puas yog? Ua no tso me puas yog? Tus no Txiv Kib na. Txiv Kib yog kuv tus kwv, es kuv txhaj hu nws ua Txiv Kib na. Tus no yog Ntxawm Qhua Ntaj. Ces peb hnub no peb tuaj no peb yog coj txhob pob ces peb no, cov kws hnav tsho dlawb dlawb no na, cov hnav tsho dlawb no yog muaj peb tug no yog phaaj txwv na, ho muaj ob tug hnav tsho dlawb pem no yog tub na. Es peb no yog kuv tsev neeg xwb es kuv lam thaij li no tso rau qhov no rau peb sawv daws saib na, Nyob Choo hab Yij Paaj Xyum hab Kawm na. Koj paub tas peb nyob pem no hav zoov nuj txeeg no khua sab khuam no. Ntxawm Qhua Naj, nab khwb nyob dlub no, lub ko. Peb nyob pem no peb kuj lom zem npaum no no. Peb yog ib pab txiv tub, kwv tij txiv tub sawv daws xwb, peb sib tshe li cas los sib tshe, peb sib ntaus li cas los peb sib ntaus pem no. Qha tso mej tas peb lom zem npaum no li na. Tus no yog koj npawg Steve na, npawg Txeej, ho tus no yog Txiv Teev, Txiv Dlaab Teev na. Ho tus tod yog Txiv Dlaab Kawm na, ua qaab no tsho dlawb Txiv Dlaab Kawm na, puab yog kwv yog tij na, puab hnav khaub dluag ib yam nkaus xwb. Li ntawd na.